बोला, "मैं तो नहीं खाता, लेकिन बेटा तो है ना, उसके लिए कुछ चिकन लिया मैंने।" Ho mo kami hilu te, ngo edin de masa, ngiika nga dun na nga pa ngo eche paro yo ripsu chola. मैं बोला, "तुम दाल खाते रहो, मैं यहाँ मिथुन खा रहा है।" Ho mo lutii, no dali de la dusto ka, ngo so subuyu adin de la duke la. वो फादर ने बहुत मिथुन को बना के रखा था, मिथुन का मांस। Ho father subu buska doro pa me butola mente pa butola butu. उसने पूछा, मुंह में पानी आया मेरा बीवी का, "मिथुन कैसा है?" पूछा मेरे से। Ho mo lutii aya dunal chokoli no taka. Hiika subuyu ne tando la hala ta tu. मैं बोला, "बहुत मस्त है रे, बहुत मस्त है, लेकिन तू पानी नीचे नहीं जाना, मुझे भूख लगेगा," बोला। Ho mo lutii ano si aya do humpa dipe do. No hojalo pa ya si chukami linge ne, ngo haya kendo ke la. मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, यीशु के लिए जीना है। No ngo nunu mi luna do, Jisu pa sangkindo ke a. अरे, हम महिमा नहीं करेगा तो कौन महिमा करेगा यीशु की? Ngunu Pinii mi asan dala la ngunu lik makora, hupi mo mi asan dala ki kindo kona ngunu ki. अभी ये फादर सिस्टर सब आया इसलिए उनके बारे में आपको जानकारी देने के लिए। Father atan sister atan ka so adu na niimpa do kona nunu mi siika pugura kona chinki nendu pala. Ya. आकाश के नीचे पृथ्वी में मनुष्यों का मुक्ति के लिए, हम सब की मुक्ति के लिए दूसरा कोई नाम नहीं, सिर्फ यीशु नाम है। Yaba abung ka akang so kiidi hao ngunu miilanru miyu mi mane hepa Jisu roko ngunu pa sugur bitii ke a. Ako patra miigo sugo bima ke a, miilanru pa ke sebitii na. यीशु हमारे लिए मरा है। Jisu ngunu pa sebitii. यीशु बोलते हैं, यहाँ कोई ये बोलते हैं, हम ईश्वर को बहुत प्यार करते हैं। Ngunu mi Jisu ludo ne. Sukso ngunu duna atan ngo Jisu mi ano hendu nya la ludo koda. और अपना भाई से बहुत बैर रखते हैं, दुश्मनी रखते हैं। Ato ka anu gam mi hiika hemi kana ma pa lido do koda. तो समझ लीजिए, तुम झूठ बोल रहा है। O hii no ampa ki alu do nula atam hensto. तुम झूठा है, बाइबल बोलता है। No ampa ki alu do nula Bible ludo. क्योंकि तुम्हारा भाई को, जिसको तुम सामने दिखते हैं, उसे प्यार नहीं करते, तो जो सामने नहीं दिखते प्रभु को तुम कैसा प्यार करेगा? Ho so ludo ne, niika aro ami ka tami no heri la makoda. No kapama pa kada no Pinii mi ara Pinii dula no ne tamba pe henjela hela kendo ne. इसलिए हम सबसे प्यार करने का, कोई दुश्मनी नहीं रखने का। Hopa ngunu miilanru mi ako anyi mi ano hensto, hanga ko ter karin tarin kusliya yo. हम हमेशा प्रीचिंग में बोलते हैं, ये दुनिया में हमारा कोई शत्रु नहीं है, ना हिंदू हो या मुसलमान हो या दूसरा ट्राइब वाला हो, कोई भी हमारा शत्रु नहीं है। हमारा एक ही शत्रु है, उस शत्रु का नाम है शैतान। Ngunu hopa ngo keranda do no jala Pinii pui loko tala dache, ho ngo keranda do ludu, tusi da ludu, danyi pulo sudo jala pa, Hindu sudo jala, Muslim sudo jala pa. Ako abi mi hentolia, miilanru mi hentolia so niika dusman la kone ternye make, nim kanan tanaman ako konte da hu huna do kore iguro ayaman seki. कोई ये कहता कि मैं ईश्वर को प्यार करता हूँ। कोई ये कहता है कि मैं ईश्वर को बहुत प्यार करता है। और वो अपने भाई से बैर करता तो वो झूठा है। वह अपने भाई से बैर रखते हैं, दुश्मनी करते हैं, तो वह झूठा है, झूठ बोलते हैं वो। आगे। यदि वो अपने भाई को, जिसे वो देखता है, प्यार नहीं करता, तो वो ईश्वर को, जिसे उसने कभी देखा नहीं, प्यार नहीं कर सकता। तुम्हारा भाई को तुम डेली देखते, उस भाई को तुम प्यार नहीं करते, और तुम कभी देखा नहीं प्रभु ईश्वर को प्यार करते बोलते, तो झूठा है। इसलिए हमें मसीह से ये आदेश मिला है कि जो ईश्वर को प्यार करता है, उसे अपने भाई को भी प्यार करना चाहिए। जो ईश्वर को प्यार करते हैं, वह अपने भाई को भी प्यार करना चाहिए। हालेलुया। तालियां दे दे जोर से। Thank you, thank you. आइए ग्लोरिया। कोई धर्म वाला हो, कोई भी जात वाला हो, बैप्टिस्ट हो, रिवाइवल हो, दोनी पोलो हो, कोई भी हो, सब हमारा दोस्त लोग हैं, भाई लोग हैं, बहन लोग हैं। हम किसी से दुश्मनी नहीं रखने का। Ngunu neja halu ke jalapa, Baptist jalapa, Revival se jalapa, ngunu danyi polo miu sudo jala, no halu kera ke jalapa, ngunu miilanru mi ako anyi mi hens kendo ke, ngunu ayensa ke, ngunu kone metra ngunu karin tare kanan tanama pa mesliayo. आजकल जात धर्म के लिए, जात धर्म बचाने के लिए मनुष्य को मार डालते हैं आजकल। Siilo bulyo do koda, ngunu ka dormo pa, ngunu ako anya mi kana san pa, ako anya menslas la miila heli la doku. हमारा यीशु ने सिर्फ बोला है, तुम्हारा एक गाल में कोई मारे तो दूसरा गाल दिखाओ। Ngunu ka Jisu kontii ki luto la donii, mor konyo ka pitalyo mor moi miila mi mo bito tela. ये दुनिया में हमारा कोई शत्रु नहीं है। Siika santo kone ta ngunu ka kana manii ngunu ka karin tani san nyima ke. मनुष्य हमारा शत्रु नहीं बनना चाहिए। Ngunu miyu anya ngunu ka kanan tana sama bali kima. लेकिन यीशु में प्यार करने वाला सारा मनुष्य को भी प्यार करने का। Hoja Jisu mi huna hendo nii hiika miilanru miyu mi ma kone abi mi hento. यीशु हमारे लिए मरा है। Jisu ngunu pa siibitii. Jashpur में मैंने आदिवासियों के सामने मैं भाषण कर रहा था, प्रीच कर रहा था। Jashpur mo Adivasi miyu atang ka agyo mo siika pinpui mi luko tala datii. एक लेडी आगे बैठी थी, एकदम गरीब गरीब स्त्री थी। Ngo biinii ako so hata jo dutii, hiika biinii ano hachi aro yama miyu tii. मैंने उनको पूछा, आप तो बहुत गरीब है, आप क्यों यीशु को इतना प्यार करते हैं? Ngo mo tatii, no hemkane aro atu, no niimpa Jisu mi hemkane hendu la tatii. आप तो बहुत चिल्ला के स्तुति करते हैं, क्यों? No hemkane gor gor pa Pinii mi asan la pratna miidu niimpa? आप अच्छा से गाना गाते हैं, प्रार्थना करते हैं, क्यों? No hemkane apa gana gaidu, pratna ano apa miidu niimpa? यीशु ने आपके लिए क्या दिया है? Jisu niimi nii bitii? ये गरीबी, Siika aro a. ये कंगाल का अवस्था। Siika aya hang nyima pa maka bianii a. वहाँ का सिस्टर ने मुझे बताया, उस स्त्री को अच्छा घर भी नहीं है, एक झोपड़ा जैसा घर है। Hoso hoka sister ako mo mi luko ne hiika biinii ako ke aya pa duko dako ta nyempa ano odi aro kapa ba milimbas dostene. उस स्त्री को ना पति है, ना बच्चा है, ना भाई बंदी, ना माता पिता, कोई नहीं था। Hiika biinii ako ke milo ta nyima tii, oho ta nyima tii, ano bam hanga ko ta kone ta hen nyima tii. लेकिन बहुत खुशी से हमेशा स्तुति करते, आराधना करते, चिल्ला चिल्ला के प्रभु की स्तुति करता था। Hojalo hemkane hempe la Pinii mi asan dala na pratna miila goro goro pa asan dala na praise miila dotii. मैंने उस स्त्री को स्टेज में बुलाया। Ngo hiika biinii ako mi so stage kyo chatii. मैंने पूछा, यीशु ने आपको ये गरीबी दिया, इसलिए आप यीशु को प्रेम करते हैं क्या? Mo tatii, niimi sisi aro yama dopa miitii, hopa no Jisu mi pratna miidu nii tatii. उसने मुझे बोला, सन्नी ब्रदर, आप यहाँ देखो, बोला। Ho mo hiika biinii ako lurutii, Sunny brother, so Jisu mi kage to la lutii. मैं बोला, मैं देखा है, सूली पर चढ़ गया है, क्रॉस में मरा है यीशु। Ho Sunny brother, mo lusitii, ngo kapa sudunya Jisu mi mo ngunu pa cross ho siibito la moda. वो अनपढ़ स्त्री ने मुझे बताया, ब्रदर, मेरा यीशु मेरा अभिशाप अपना ऊपर लिया है। Ho mo mi hiika pori likhi giima bo biinii ako mo yem tong satii. Sunny brother, siika Jisu doko da ngiika kapane ka ayaman dema ma ne baho gala saksi mo ngunu pa la chik biak mo job to taku. मेरा अभिशाप यीशु अपने ऊपर लिया, मेरा पापों के लिए यीशु मरा है। Ngiika ayaman dema hamai mo baho gokla ngiika ingya miigya pa ki amo siibitii nii. ये धरती में यीशु जैसा हमें कोई प्यार नहीं करता है। Siika kedia pion Jisu nya kone tre hen nyima. ये सब बताने के लिए मैं केरला छोड़ के बहुत दिन हो गया, मैं अरुणाचल में आके। Siika pugo simi kontii luko dupa la Kerala okla hemkane abu alo duku so unun mi luko apa adu. अभी ये फादर सिस्टर सब आया इसलिए उनके बारे में आपको जानकारी देने के लिए। Father atang sister atang ka so adu nii niimpa doko nunumi siika pugo rago mi chingki nendu pala. यहाँ ये एरिया में अगर कोई नरक में जाएगा तो ये फादर से पूछेगा, तुमने क्यों बोला नहीं? Ho siika lema gara okla ako jala pa siika dokla jido kora father mi ta keno niimpa no simi no luko ma tong sama tola. कितना कैटकिस्ट लोग यहाँ ड्यूटी करते हैं, सर्विस करते हैं, मालूम है आपको? Niimkane so catechist atang ngunu pe kanyang kada le ing miigla dadu chindu a? ये ग्लोरिया भी अभी यीशु के लिए कुछ भाषण देते हैं, प्रवचन देते हैं। Ho si ngo tere siika so Pinii ka puyu mi chi luko la da, luko bentol dadu ike. Gloria का नाम लेने से उसका आवाज बहुत धीमी हो जाता है, बहुत छोटा हो जाता है। Gloria mi lada yang ka agono pa gonyori da dogo ngo atun lus lak mapa. ये करते बहुत बड़ी बात है ना? बोलो। अगर ये नहीं बोलेगा तो कोई कोई हिंदी नहीं समझता, बोलो क्या करेगा? Ho so ngo luko bikma kora Hindi tala mana atang pa ne beli kindo kene la he brother ludo. और मुझे आशा है ये एरिया से बहुत से प्रीचर्स बनेगा। Ngo hentindu, ngo henjelo ta siika lemba gara okla ano au ji Pinii puyu selemi bakola da kindo ki ala. इधर बहुत लोगों को ऐसा वरदान दिया प्रभु ने। So so abu jemim pin pui lun pala so bitola dokia. हम भाषण करने का, हम प्रवचन देने का। Miilanru lutolia, program luko penko tolia. अरे, यीशु के लिए हमारे सिवा है कौन ये दुनिया में? Jisu pala ngunu ka siba hupe dukuna momi ka kai. हम सबके लिए प्रार्थना भी करने का। Ngunu miilanru pa prarthana termi bikendo. और पति पत्नी सब मिलके ये ड्यूटी करने का। Mihi milo miilanru mili sala saka program ko simi imi bikendo. देखो, आपका पति हो सकता है कृपा में नहीं आया, लेकिन आप प्रार्थना करने से पति भी आ जाता है। Ho nunu ka kato nunu ka milo rong kora Pinii mi henje pa jela alama pa lidu do hojalo. Nunu prarthana mado kora milo te henje ta je ga kendo ke. इधर पति पत्नी साथ में आया, लो जरा हाथ उठाइए। So mihi milo abasan alachi yuchato. आपका पति किधर है? ये बहुत अच्छा पति है ना? हाँ बोल रही है। और आपका पीछे बैठा है, बहुत अच्छा। आराधना में दोनों आजू बाजू में बैठने का। Aradhana malyo anyu chi duba sala kuch pa dus to te do. और दूसरा कौन है, पति पत्नी साथ में आया? इनका पति कौन है? वो पीछे ना। कौन है? हाथ उठाओ, इनका पति। हाँ, thank you. और आप दोनों साथ में। हाँ, इसमें सबसे अच्छा बैठा वही दोनों। So so kampa aija paka duba sa dokon ese malan le ata manye a. क्योंकि पति पत्नी ऐसे ही बैठने का, प्रभु ने जोड़ा है, मनुष्य अलग नहीं करने का। Niimpa dokora mihi milo stampa dukindo ke Pinii ki pudi siptene hemi anyu roi chita do pes pes ya. और जिसका पति घर में बैठा हो लो जरा हाथ उठाइए। Hoka milo na ode dunya na ala yuchato. और मैं आशा करते हैं आपका पति का साथ आप ये प्रेयर हाउस में आने का, ये प्रवचन सुनने के लिए। Ho ngo sisi hala ko henti du nunu milo ka agyo ala so aba sukla prarthana mukindo kula. कोई स्त्री, मैंने ये बोला तो बोलते, मन में बोलते, नहीं, कभी नहीं आएगा बोलते। Kone sabun ako hal do ki aha ura kula ma so wala apa lat mala hala hel dur. आपका हस्बैंड को आप प्यार करके प्रार्थना करने को जरूर आएगा। No henje bola prarthana pin ko kula kuto sior la na akindo kedo. Hallelujah. Hallelujah. जितना भी शादीशुदा बहन लोग, मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूँ। Ngo niimkana na milo indo kula ka dukuna miilanru ngo chiko melo nando. आपके हस्बैंड बहुत अच्छा है। Nunu ka milo ano aya sadoke. कोई बहन ऐसा हंसता है, मालूम है मुझे, ऐसा बोलता है। Tami ho ahora ngala ichido, ngo chis to kela. आप हस्बैंड को बहुत प्यार करने का। No milo mi hempa hento nya. करते क्या नहीं? Milo mi hendo hemado? Husband को प्यार करता तो जरा हाथ उठाइए। Hona milo mi hendo na ala yuchato do. जो शादी नहीं हो गया वो भी हाथ उठाए लगता है। Hona milo imaran hota ala yuchato kupa hendo kuta. Hallelujah. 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 जरा स्तुति करें। Hallelujah, hallelujah. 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 देखो, अभी हमको मालूम नहीं है पति पत्नी का वैल्यू, लेकिन जिस दिन पति मर जावे, पत्नी मर जाएगा, उस दिन मालूम पड़ेगा कितना वैल्यूएबल था। Sisi kakato ngunu rong mula henda yang pesemadu. Nga ka milo ba nga ka mihi niimkana na ki niimpa nga pali rong nela. Nunu rong e sepe seko ragu pe seko hoki arong e henda de kino ne na nga pa niimkana na aya nene niimkana henti nene la. बहन लोग, तुम्हारा पति एक दिन ये दुनिया से चले जाएगा ना, उस दिन मालूम पड़ेगा कितना दुख की बात है। Niidana ako sele dole la jichkuno hoki ano hender kendo no ho no pa heruri kindo ki a. इसलिए जीते जीते उनको बहुत प्यार करने का। Hopa, soso kedia pion sala durana ichuchi ano hento lia. उनको आदर करने का। Momi chi ano ki tolia, respect bi tolia. Hallelujah. Hallelujah. मैं आपको बोलना चाहता हूँ, आप लोग पति पत्नी कितना भी तकलीफ हो तो भी एक ही खाट में सोने का। Nunu ngo luli, nunu miilanru niimkane ja iche hengai ka hengai resus do jalopa, anyuru kone pada doba sala ya do tolia la. कोई भी मेहमान आवे घर पे, लेकिन पति पत्नी एक ही रूम में, एक ही कमरा में, एक ही खाट में सोना है। Niimkane so mio ago kula mio lo kabi ado jalopa mihi milo cheta do pes lia yo, kamra kone pada doba sala, kone pada gubas tolia la. प्रभु ने जोड़ा है, मनुष्य अलग नहीं करना चाहिए। Pinii pudi mitola doke miyu mo pes lia yo. एक पति को एक ही पत्नी, एक पत्नी को एक ही पति, ये प्रभु की इच्छा है। Mihi nyima ako mi milo kone kontu, milo ako mi mihi kone kontu si roko Pinii ka henu hala sake. पत्नी मर जाने से, पति मर जाने से दूसरा शादी करने के लिए इजाजत है, अनुमति है, लेकिन जब तक जिंदा है तब तक एक ही पति, एक ही पत्नी होना चाहिए। Soso mihi sele doko da ba milo sele doko ho milo indo pa ya mihi buji do pa Pinii bitola dos do bus do tela ho jalo pa. Ngiika santo milo kone kontelio aido, mihi kone kontelio aido. हमारा बच्चा कितना भी ऊंचा हो, कितना भी बड़ा हो, लेकिन प्रभु ने जोड़ा है पति पत्नी को बहुत प्यार से रहने का। Nam kan nga nam kan kai pa sanja ko lampa ka kota ko sans dok jalo pa. Mihi milo nyim Pinii puding bitola dokia. आज आराधना में पति पत्नी साथ में रहने का और जिसका पति नहीं आया, पत्नी नहीं आया, उन्हें मन में देखते हुए प्रार्थना करने का, क्षमा मांगने का। So so hut na mihi milo abasaro na so arat na moyo ichi duba sala dupiun so tote. Huk na so ama na hu ahalo hento so ala hento la ngo helo pi ala kuto tela. और पत्नी पति को, पति पत्नी को कभी कभी प्यार प्रकट करने का। Ngunu rong mula mihi milo mi milo mihi mi ichi henne mi kakin sala tro likin doke. प्यार से एक चुम्मा देने का। Ano hensla che mochu mula mochu to jate do. मैंने महंगियों में बोला एक ही चुम्मा देने के लिए, लेकिन आराधना में मैंने देखा 15 चुम्मा देते कोई कोई। Mengyo, aradna malyo, oi mochu to ala hala selus kon kakle, ulya lengoi mala mochu budo kola. मैं देखा पति पत्नी को साथ में खड़ा करके मैंने आराधना कर रहा था। Homo kakato, mihi milo jim daba sekenden la mo aradna monte. मैं बोला, आप परस्पर पति पत्नी यहाँ माथे पे एक चुम्मा दो, बोला। Homo ako anyam biko bi pesela so mochu ichi moko mo pesela tiro mochu sto telute. अरे, बहुत से पत्नी पति मैं देखा तो आराधना खत्म होते भी चुम्मा देना खत्म नहीं हुआ। Ano hapje mihi milo, aradna muja busto ko hojal pa mochu lo moja kuma mula doku. Last में मैं गुस्सा से बोला, बस कर, बोला। Homo ha adla kamilo tuko ho to kula. फिर भी दिया पांच छह चुम्मा साथ में। Hojal pa che o ke mochu pone ranta. कोई कोई रोते रहते। Kone kone ano khede khede khene. एक पति पत्नी देखा, परस्पर ऐसा आंसू पोंछते। Mihi milo ako kakle mila mi tipa bisla anyu dami. पति पत्नी साथ में प्यार से रहेगा ना, तुम्हारा परिवार में स्वर्ग उतर आते हैं। Mihi milo aya pa hendu sala samba sala dulio. Sorgo kla nun mi ano le milai kai pa nun udio avi dukia. एक पति अपनी पत्नी के अलावा दूसरा स्त्री को मन से सोचना भी नहीं चाहिए। Milo milbo kone mihi dupa mi hui be nyemi iche ta ami ta ahalo ta henge biki makia. एक पत्नी अपने पति के अलावा दूसरे एक पुरुष को गंदा थिंकिंग भी नहीं करने का। Nyima ko milo dupa mi hui be milo bo mi iche ta ahalo jala bahanga ko ta ayaman hensaman henki makia. कभी धोखा नहीं देने का, इतना बड़ा चीटिंग है। Ako anya mi iche ta talu balo silya yo si ayaman lala koke. पति पत्नी प्यार करने का। Mihi milo hens tolya. लेकिन यहाँ जितना भी पति पत्नी लोग हैं, सब अच्छा है। So kakle nam kane so mihi milo dunya do ano ayanyas do. आप अच्छा होने के नाते आपने वचन सुनने आया इधर। So nunu aya do ho pa nunu so Pinii puyum ta ala ado. देखो कितना अच्छा लगता है husband and wife बैठ के वचन सुनने में। Kaka to nam kane hempe do so abasala ka anyur Pinii puy ta abasala mihi milo anbo. लेकिन जिसका हस्बैंड आया नहीं, मैं बोलना चाहता हूँ, आप उसको बैर नहीं रखने का। आप यहाँ बैठ के प्रार्थना करो, कभी ना कभी वह जरूर आएगा। So ho ngolu yi nunu hut kana milo ama na haka hemi che hengai haka la hengere gilyayo. So dula nunu pratna mi tola ato pa milo pa. एक पति मर जाएगा तो भी एक पत्नी विधवा बन के जी सकते हैं। Milo sus dok jala pa nyima ko mo bidwa pa sala dula kens doke. लेकिन पत्नी मरने से एक पति को जीना बहुत मुश्किल है। Ho jala pa mihi ka sele yi ko milo bo ako kontu mo ano sando pa taklif dokia. मैंने सही बोला ना? Lodi ko ludo pia. एक पति मर जा तो भी एक लेडी विधवा बन के जिएगा। Kato milo kone sele sele jala nyima ko ano harbo pa sala sedo. लेकिन एक पत्नी मरने से पति को जीना बहुत मुश्किल है। Ho jala pa mihi sele yi ko milo bo pa ja ano si saru dokia la. मैं हमेशा प्रार्थना करता, प्रभु, मेरे से पहला कभी मेरी पत्नी नहीं मरना चाहिए। Ho pa ngo Pinii mi keranda do pratna kudu, ngem kapia pa janga ka mihi mi ama sekene jayo. Kerala में एक जगह में कन्नूर नाम का जगह है, वहाँ कोरोना का समय में एक आदमी मुझे फोन किया था, उसका पत्नी कोरोना में मर गया था। So so mo ka Kerala o, jaga ko da mo ka ajin kone mo phone mute corona ka miodo, mo ka mihi sele do ko saka corona so senela. YouTube में मेरा नंबर है, उस नंबर से उन्होंने मुझे फोन किया था। YouTube mo ka number mi ka pala la hok la mo la la call mute. बोला, सन्नी ब्रदर, जरा वीडियो कॉल बुलाएगा व्हाट्सएप में। Ho mol miilute sani brother ngem video call pa chemala ke no pia WhatsApp pa chema pela. मैंने video call बुलाया तो उन्होंने दिखाया उसका खाट में बीवी का फोटो, बहुत बड़ा फोटो बना के फ्रेम करके रखा है। Ho kakle mo video moko video call miitii kakle haka mo ka coffin arung so biwa arung so hempe kai pa photo pula la to, sapala la to to dat. खाट का आधा अपना बीवी का फोटो फ्रेम करके रखा है। Haka kat ka adayo mihi ka biwo. Oh, sang, okay, okay. Sang o, haka mo ka adai mi photo mi ki mihi ka photo mi sapa to lat. बीवी का फोटो ऐसा लंबा फ्रेम करके खाट में आधा ऐसा सुला के रखा है। Ho haka sang o mo adai mi mihi ka photo mi sapa butala butala lot. और उसने मुझे दिखाया वीडियो में। Ho mo video ka kintii. बोला, वो जिंदा था जब इतना मालूम नहीं था मुझे। Mo ka tula da ngo hangja mo mi cha pa chinch la mato. वो मर गया तो मैं अकेला पड़ गया सन्नी brother. Mo suk kale ngo kont pali la doko Sani brother. मुझे खाना बनाने नहीं आता है। Ngo api mi muro machima. मुझे कोई करी बनाने नहीं आता है। Ngo hangje che bai soji te muro machima. अभी उसने क्या किया, फोटो बना के रात को ऐसा हाथ डाल के, फोटो में हाथ डाल के सोते हैं। Ho mo ne muro koro kora imli ko mo che haka photo alami che photo kla imi kula. अपना बीवी, अपना पत्नी, अपना पति को बहुत प्यार करने का। Ato ka mihi, ato ka milo mi, akwanya mi ano hensu keno ke hensu tolia. पति कभी शराब नहीं पीना चाहिए। Milo che to o mi si pom tangki ma ke. अपना बच्चों का खाना कुत्तों का नहीं बांटने का। Ato ka nga ka do tango mi aki mi di pa bilayo. पवित्र परिवार बनने का। Daru uru pasala do tolia. वैसा पति भी अपने पत्नी को बहुत प्यार करने का। Hek chikam pa milo te mihi mi chano hen tolia. बेचारा अपना घर से तुम्हारे भरोसे में आया ये पत्नी लोग। Kaka to nun mi henje la saka milo ata si che abo do odiokla. अपने माँ बाप को सब छोड़ के बड़ी बड़ी सपना देख के पत्नी तुम्हारा घर आया है। Kato ana aba mi opatela neka mihi neka odio ato kola ana aba odio mi opatela ato du. एक पति को पत्नी को ऊपर मारने के लिए अधिकार नहीं दिया प्रभु ने। Milo mi ato ka mihi mi alauta dopa mene pane dopa pine bima ki ala. वो भी बहुत कष्ट उठाता है अपना परिवार के लिए। Hoitara mo ano mihi tara urupa la ano kela yala mo bidoke. आज आराधना में पति पत्नी जो है वो साथ में रहने का और पत्नी लोग अपना पति को मन में देखते हुए ईश्वर के सामने आज प्रार्थना करना है। Malaro solo aradna mo yo mihi milo duba sato ho mihi milo abyun sama bo ata mo milo pa pratna mo bila du to tela. और अपने बच्चों को भी प्यार करने का। Ato oho mi tano hen tolia. माता पिता गुस्सा आने में बच्चों को गाली नहीं देना। Ana ba hadu jala pa oho mi gala ganya yo. तुम्हारा बेटा बेटी बड़ा हो गया तो उसको गाली नहीं देना, पकड़ में मारना भी नहीं। Naka oho jodi iche kai dokko da haka mi iche te ganya yo mene la da ema mene ya yo. बच्चे सब बहुत अच्छा है। Nga ta ano ai doke. माता पिता का प्यार प्रभु का प्यार होता है। Ana ba ka hen pin ka hen nya no ki a. सिर पे हाथ रखते हुए आशीष देने का। Solo aradna ato ka oho mi dinta tenga butla pratna mo bito a. और आप लोग, मैंने पहला दिन बोला था, मनुष्यों का सामने कभी रोना नहीं, आंसू नहीं बहाना। Kapi je pa alyo ngolu to nunu miu anyang ka agyo iche ta khe kore ko silya yo. ईश्वर का सामने रोने का। Pin agyo khe to te. हमारे ईश्वर दयालु है। Nga ka pin aroya ne ke. ये दुनिया में यीशु जैसा हमें किसी ने प्यार नहीं किया। Saka santu so Jisu ka ne ka hen ko ne ternyima. हो सकता है बचपन में माता पिता का प्यार हमें नहीं मिला हो। Rong ko rangun ka hemio ana ba ka hen ngun ka pama pata lidu do. लेकिन हमारे मम्मी से ज्यादा, हमारे पापा से ज्यादा प्रभु यीशु हमको प्यार करता है। Ngun ka an ka hen mitre uria pa aba ka hen mitre uria pa Jisu ngun mi hen doke. मैं आप लोगों का पाँव पड़ते हुए बोलते, यीशु को कभी छोड़ना नहीं। Ngo nun mi ali gala la lu ke Jisu mi chetra pa jayo. हम पाप करते समय शैतान से मिलते जुलते। Ngunu pap mala ka dolyo ngunu iguru mi kia ngunu padona. संत यूहन्ना का पहला पत्र में तीसरा अध्याय 8वां वचन में बोला है, पाप करने वाला शैतान की संतान है। 1 John ka chapter 3 verse 18 lo doke a. Ngunu malar pap huna mudon hu ayaman demarama ka mura pa jido ke a. मैंने सोचा था ग्लोरिया फिर से पूछेगा, क्या बोला, क्या बोला, लेकिन ये तो मेरे से भी स्मार्ट निकला है। Ngo hento Gloria ne yo ta ne la la ta lido hen kle si yo lu la lu sudong pora hento. किसी का ये पैर में, घुटने में दर्द, प्रभु चंगा करते इस समय, फील करो। Ka lu ba acha kom se si pin hen pe mula do, Jisu hen pe mula do. हाँ, अभी सुनिए, पढ़िए। जो पाप करता है वो शैतान संतान है। बाप रे। Hona paap miidono, hiilo igurung ka oho ke a. ये लेडी क्या बोल रहा है? क्योंकि शैतान प्रारंभ से पाप करता आया। फिर से पढ़िए, शुरू से पढ़िए। जो पाप करता है, वो शैतान का संतान है। जो पाप करता है, वह शैतान की संतान है। Hona paap miidono hiilo igurung ka oho ikelo. हम किसकी संतान है? Oho ka oho nunu? उसका मतलब हमने कभी पाप नहीं किया। Jisu oho koda ngunu rong te paap moma a. नहीं करेगा। Very good. जो पाप करता है, वह शैतान की संतान है। Hona paap miidono hii igurung ka oho. ये वचन मुझे मालूम है, फिर भी मैंने उसको बोला पढ़ो, क्योंकि मार खाना है तो उसको खिलाओ। Ngo siika puyu sim chins do jela mo pori kento, nunu chi mone nano ko mo musto a. नहीं तो आप लोग मुझे पकड़ के मारेगा, पत्थर मारेगा, बोलेगा केरला से एक पेट वाला, एक लिम्बू आके बोलते हैं हम शैतान की संतान है, क्या बोला करके हमें मारेगा पकड़ के। Halma koda nunu ngai mi Kerala chap da ham kane jantu doro ko ere da puro khango ala. Ngunu mi igurung ka oho la ludo nela hanu tu nela lukindo kela. अभी किसी को मारना है तो उसको पकड़ के मारो। Sis nunu mone nano mula oyan musto a. Hallelujah. Hallelujah. फिर से पढ़िए। मार खाने के लिए। हाँ, वही मार खाने का। जो पाप करता है, वो शैतान की संतान है। क्योंकि शैतान प्रारंभ से पाप करता आया है। जो पाप करता है, वह शैतान की संतान है, क्योंकि शैतान प्रारंभ से, शुरू से, स्टार्टिंग से, उत्पत्ति से लेके पाप करते आया है। Hona paap miidono, ingya miigya bo, dema kacho igurung ka oho kia, niimpa roko raha ka igurung dema, bulyo kolo ka santu japa ka sari pin pota ka lotu jap lori buro mo paap miila ka dar miiri bunu. अरे, हम सब उत्पत्ति ग्रंथ में लिखा है, हम सब स्वर्ग में बगीचा में ईश्वर के साथ में रहने वाला था। Suksu Genesis ka chapter ngunu mi luko do, ngunu do koda, pin agyo ano hempi pa mo ka Eden Garden ngunu sola da kinte. लेकिन वो आदम ईव ने सब बिगाड़ दिया ना। Lekin haka Adam ni Eve ni ngunu miilanru mi che mupya bitku. हम उनका ही कसूर बोल के हम बच जाते हैं। Ngunu do koda, mo ka iche konte pin ka iche arai ko pa ngunu che pasito leta. कितना प्यार से जीता था प्रभु के साथ आदम एंड ईव। Nung kane hempi pa ngunu sala daste pin. यीशु ने इतना ही बोला, सब कुछ खाओ, जो भी फल है सब खाओ, लेकिन बगीचा का बीच में जो पेड़ है उसमें का फल तुम कभी खाना नहीं बेटा। Jisu ludo, ano hempi pa dato no ka pane aya mi dela dasto, lekin haka garden ka lepa jao ka sandun ka ai mi ema denya yo lute. जो चीज खाने के लिए मना किया वही खाया पति पत्नी। Ne bom na denya yo la ka lut na haka hemmi hemmi la nyanyo dete. प्रभु इतना दुख हो गया था। Jisu mpa he pin mpa herutu ku. आजकल भी ऐसे चलते रहते हैं। Silo bojo tar hala ke jila dona. जो मत करो बोलते हैं, सन्नी करते रहते हैं। Ne mina moyo do kon heme do kon sani brother ma kami ari mal do. आप एक बात कान खोल के सुन लीजिए, हम पाप करते समय हमारा ईश्वर हमारे हृदय में बैठ के एकांत में आंसू बहाते हैं। Nunu miilanru yaro iche ruko kutor talyato a. Ngunu nira na paap machna haka muli myodo. Ngunu ka ura Jisu dola ami mila tipa sala khe sila khe yala dudu ke. Jeremiah 13:17, please read. Jeremiah ka 13:17 pori ka kansa. यदि तुम नहीं सुनते, यदि तुम नहीं सुनते, No jodi tagyama koda. तो तुम्हारे अहंकार के कारण तुम्हारे अहंकार के कारण, Naka hata rosun ka karan pa. मुझे एकांत में मुझे एकांत में बैठकर बैठकर रोना पड़ेगा। रोना पड़ेगा। Ngo kontu dola ke kinyi kuki a. मेरी आंखें बुरी तरह रोएंगी। मेरी आंखें बुरी तरह रोएंगी। Ngaka ami ampa ayama pa patu jil dor khela do kino ki a. बैठिए। यदि तुम नहीं सुनते बच्चों, No ngaka ngata no jodi ngam tage kuma koda. तुम्हारे अहंकार के कारण Naka henda hata ro ka karan pa. मुझे एकांत में रहस्य में बैठकर Ngo kontu dula ako kon dukula. मुझे रोना पड़ेगा। Ngo khedo pa jikinyi ki a. हम पाप करते समय हमारा यीशु सीक्रेट में कहीं भी बैठ के नहीं, हमारे हृदय में बैठ के रोते हैं। Ngunu paap malaka dema ingya mage yo Jisu do koda. Ago ichi insa bola duchum bola kema ke ngaka urao dula ke khedo na. हम पश्चाताप करते समय, हम पाप स्वीकार करते समय, हम सॉरी बोलते समय, हमारा यीशु हमारे हृदय में बैठकर आनंद मनाते हैं। Ngunu hengku raha geliko, ngunu ka ingya mage mi ka luko liko, ngunu hempyo ko la mo mi asanda la ka moliko, Jisu doko ano hempyo la mo dudu kia. आज adoration में हमें healing मिलेगा। Silo ka adoration ngunu mi miilanru healing jangai pa ikeno kedo. हम जीसस का सामने बैठ के आंसू बहाने का। Ngunu Jisu agen dula ngunu mi mila lila ludu chikia. हम मनुष्यों का सामने कभी रोना नहीं। Ngunu miyu mima ka age ngunu ema khe kintama. Jesus का सामने रोने का। Jisu age khe kintali. हमारा उदासी ने हमें नाश में ले जाएगा। Ngunu ka heru dokora ngunu mi iche konto bulo keno kia. भाई बहनों, कोई दुख जमा नहीं रखना। Anu wa ata heru mi miilanru bakum bakum bag yayo. कोई tension store नहीं करना। Ngunu ka hengai kha mi ngunu mi bakum bak ate kunyayo. मैं गारंटी बोलता है, प्रभु आपको बहुत उन्नति तक ले जाएगा। Ngo guarantee bila lo kia Pinii doko nunu mi ano kai pa nunu mi sanjara bejo tu keno ke. प्रभु आपको बहुत प्रेम करता है। Pinii doko nunu mi ano hendo ke. आप लोग बहुत अच्छा है। Nunu ano aya do ke. इसलिए आप लोग सुबह से लेके भजन सुनने आया है। Hopa nunu suro aro kla nunu ta Pinii pui tala ado. यीशु आपकी नाश नहीं करेगा। Jisu doko nunu mi ema munyi lo ki make. आपका मन में दुख है, यीशु का सामने बैठ के रोने का। Naka ahau heru dom no Jisu agen dula kheto a. आज आराधना में हम ये कुर्सी हटा के जिसको हो सकते हैं वो लोग साष्टांग होके रोते हुए प्रार्थना करने का। Ngunu saka aratna mo ngunu chair ata mi mura ata mi jopa la hut na ichu chile ba khanga la khanga bol la ngunu pratna mo duto a. जिससे नहीं होते वो कुर्सी में पीछे बैठने का। Huna hala leba khanga lama na hek kelion che chair jo da kelion duto. माँ बच्चे सब साथ में रहने का। Anu oho miilanru duba sala duto. पति पत्नी साथ में रहने का। Mihi milo duba sala duto. आज हमारा फादर जो भी, उन्होंने बाकी सब फादरों से मिलकर कमांड करेगा इविल स्पिरिट को, जाओ बोल के एडोरेशन में। Silo ngunu ka father Jobi saka odeka doko mo kai japa mo sangla silo du. Mo father anyi hengim so ata gala. Mo doko da ades bila mo miilanru mi iguru mi hagek ti ala mo command mo kindo kedo. एक पुरोहित उनको मिला हुआ अधिकार का साथ, In the name of Jesus I command, यीशु के नाम पर कमांड करेगा ना, इविल स्पिरिट भाग जाएगा। Ngunu mi Pinii ni bu paka yenu mi father mi Pinii kokla mo mi hat chike bitola do haka hat chike binu lo ngolu kia iguru no sokla hage ko ala lubi do kora ho hage no ko. आपके अंदर से, आपके मकान के अंदर से, आपका खेती बाड़ी, बच्चों, आपका गाड़ी, सब सुरक्षित रहेगा, ताकि शैतान नहीं सताएगा। फादर का कहने से, कमांड करने से शैतान भाग जाएगा। Naka pratna no, naka henjelo, naka udu ata, naka ude, naka ajja pyo, naka gari gora hoka igur da na tata arong je ta ema ta aya ke ma ke molo hak ke no ke father ka gonge agung gombi ko pa. उसके बाद फादर इधर आके आपका सिर पे blessed oil से anointing prayer करेगा। Haka bado father so arong ala mo ka blessing manu te longon mi turo krus ti pratna mo bi ke no ke. आपको शैतान छुएगा नहीं। Nemi iguru tengka keng ma ke. Hallelujah. Hallelujah.